Mae gen pob enw yn Gymraeg yr hyn da ni'n alw'n genedl. So rhywun yn gwybod am beth da ni'n sôn? Da ni'n sôn am genedl enw. Rhywbeth gwrywaidd neu benywaidd. A ferchog, ie. Mae enw'n gallu bod yn wrywaidd neu yn... Be oedd y llall? Ie. Benywaidd. A mae yna rai enwau, chydig iawn ohonyn nhw sydd yna, sydd yn gallu bod yn naill neu'r llall. Mae hynny'n dibynnu i raddau helaeth ar o le ydych chi'n dod. A'r enghraifft amlwg, neu yr enghraifft enwog ydy munud. Sut ydych chi'n dweud 2 minutes, Nia? Wel, a di mewn 2 funud. Mewn 2 funud, ia. Ac o le ydych chi'n dod, Nia? O Sir Fôn. O Sir Fôn, ia, yn y gogledd. A Bethan, sut fysa ti'n dweud see you in 2 minutes? Wel, ydy mewn 2 funud. Mewn 2 funud. Ac o le wyt ti'n dod, Bethan? O'r de, ia. Felly mae o'n amrywio yn dibynnu ydych chi'n dod o'r de ta ydych chi'n dod o'r gogledd. A mae yna ambell i enghraifft fel yna o eiriau sy'n gallu bod yn naill neu'r llall. Mae geiriau sy'n gorffen efo aeth neu iaith fel arfer yn fenywaidd. Enw arall yn gorffen efo aeth neu iaith. Beirniadaeth? Beirniadaeth, ia. Felly, y beirniadaeth hon, i ddod yn ôl at bwynt Julie, neu y beirniadaeth hwn. Os da ni'n dweud bod aeth neu iaith yn fenywaidd, y beirniadaeth hon, ia. A 2 beirniadaeth, so chi'n mynd i steddfod, nid 2 beirniadaeth. Ia? Iawn, oce. Felly mae yna gliwiau. Efo geiriau benywaidd, mae fa yn derfyniad arall sydd fel arfer yn fenywaidd. Meddygfa, swyddfa. Mae'r heina yn eiriau benywaidd fel arfer. Geiriau sy'n gorffen efo ES, fel arfer yn fenywaidd. Ysgrifenyddes, yn enghraifft amlwg. Geiriau sy'n gorffen hefo EN, fel arfer yn fenywaidd. Coeden. Seren. Oes na eithriad amlwg? Bachgen. Ia? Wedyn mae geiriau gwrywaidd, enwau gwrywaidd wedyn. Mae ad a iad fel arfer yn wrywaidd. Cynulliad, arholiad. Mae'r hynna'n enwau gwrywaidd. Adur, yr terfyniad yna, mae hwnna fel arfer yn derfyniad gwrywaidd. Fedrwch chi feddwl am enghraifft? Geiriadur. Geiriadur. Un arall? Termiadur. Ardderchog, termiadur. Mae hwnna'n derfyniad gwrywaidd. Ia. Felly mae'r heina'n gliwiau i chi. Yn enwedig efo geirfa sydd ychydig bach yn llai cyffredin na bwr neu cadar neu ffenast neu ddrws. Enw benywaidd unigol. Be sy'n digwydd ar ôl y fanod? Mae o'n treiglo y gadair. Os da chi'n cael rhywbeth gwrywaidd fel bwrdd, dydi o ddim. Beth am, os da chi'n cael mwy nag un cadair, bod cadair yn fenywaidd, ond os da chi'n cael mwy nag un, y cadeiriad, ydy hwnna ddim yn treiglo chwaith. Felly, enw benywaidd unigol ar ôl y fanod. This chair, sut ydych chi'n deud hynny? Gadair, hon. Y gadair hon. Yr treiglad ar ôl yr a'r hon. Beth am y bwrdd? Y bwrdd hwn. Y ford, hon. Ie, mae hynny hefyd wrth gwrs, achos mae gennym ni 2 enw am yr un peth yn Gymraeg, bwrdd a bord. A mae bwrdd yn wrywaidd, felly y bwrdd, ond mae bord, sef y gair yn y de, yn fenywaidd. Felly y ford.